Dini rø duwe gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 3 tot 31 ciq kèní 36 ciq hø. Mvdv̀m kèní dí daqì pè ang nø shvngbe mvdv̀m ø rènge. Rvgaq kèní í pv̀n ang nø rvgaqò pv̀n í nø rvgaq dvngwa shø̀ne. Muqlàng kèní dí daqì pè ang mv̀ng nø vsvng shvngbe mvdv̀m ø rènge. Angí vyv́ngshaq vtáshaq rì shø̀nò nìgø angí shø̀nò kà svng kagǿí gø màtōò. Iwe angí shø̀nò kà svng vtōò gǿí nø gvray nø dìnge wa lòng svng shálv́m zv̀ngkwiq øpmò we íe. Gvrayí dvzv́r daqà pè svng nø shànshér pvlàcè dv̀ng vlím nø vzíshaq í rvt angí nø gvray kàrì shø̀nòe. Angpèí nø angcè pè svng shø̀ngò rvtnø vl dv́ngte nø ang wul taq vzíshaq íe. Angcè pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Angcè pè svng mvkv́m gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq yv́ng mvlúnò. Gvray shv̀mná høpnøt nø ang mv́rdv̀m ø vhap dv̀ng wae a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.